Kitab di, Hozorote Dawud bóle Zobur forile endilla cúndor gorí foitto de bái. Matár ottú bóle faikol foijjonto aite aite aito. Dawud íba hár baf? Hozorote Sulaimanor baf. Sulaiman nobi uggwá no guzore de. Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalamor baf, zibá ze Sulaimane birat boro hókumot goijjil, córot asé eta bafore golti dóitto de. Bafore bafe bisar goille mottor, emmatto ek góror keti dán sóra aiyé, Hozorote Sulaimane bisar goijjé de dóri felaiyé, óde bisar keén goijjé? Óde enen goijjé, lamba gótona, ar dino mo hoile hoiyum. Ar ek góror mazé duwá maiyafua ek zagat giyé de, gala bage fua uggwá felaiyé. Maiyafua ibá yó hoódde añár fua, ubá yó hoódde añár fua. Ela bisar gorá no foré. Hozorote Dawude ekzonore di felaiyé, zar fua te no fa. Neeli aiyé de Hozorot Sulaiman gura bola, "Abba, keén goijjé?" Óde enen goijjé. Thík asé, bafor roi giya, "Abba, yián bisar no." Óde keén óiye de beça, thík mor matá aibo niki? En hodún Iliya get fuain no tániya. Zai baade, hóde giya goró, fua ibáre mazóttu barat goró. Ekzone edde hóde lo. Óbe zar fua, tattú barat goittó mone mone mor fua boin tui logói, mui no loim, tókka barat no goris. Óibo ki no óibo? Galeban gótona endilla bálla de. Córa Allah taala buzíbar maadda dile Hozorot Sulaiman alaihissalatu wassalamore. Allattú maigíl bóle hókumot, ó Allah, more en ekkán hókumot de, ze hókumot mor baade honikore no das. Duniyar mazé moza moza, hókumotor tuáñr moza asé no bái? Hoó na, ó bái, duniyar mazé ki moza? Ki moza fusár loile, kiyé kurassan moza hoó, kiyé baade gorur hoilla moza hoó. Duniyar mazé mozar bútore hókumotor dile moza, 200 lak, 300 lak diyaró, uccur mam kelala de, ér beci moza asé. Bút gorí ar MP kiyólla diyar de, edún maincóre edún tiañ kiyólla diyé de, MP óle ére moza asé de. Hozorot Sulaimane yó Allattú mager de, "Ó Allah, tui more en ekkán hókumot de, ze hókumot mor baade honikore no dis." Ekdin bóle Mosjide Nobowir mazé házur hodún thalai aijjé, jinnat uggwá házur cúru goittó aiccé. Hoó bái, Mosjide Nobowit. Hotá dua di gorí hoó zargói, onoráttu hotá monot no táibo, hotá monot raikkó. Házur sur goittó aiccé de, bórot de, Rosulore así gorí dóri félaiye. Hone sur goittó aiccé de? Jinnate. Hone bái? Jinnate. Rosule kúñça loi bani eribálla kiyal goijjé, abar ei di félaiye. Binna sóore sahabaye keramor do, sahabaye keram ókkol, aziya házur sur goittó aiccíl de, jinnatore dóijje num. Mane, óde ei diyon de kiyólla hoór aronne, mor bái Sulaimane en ekkán Allattún hókumot maiggé, ze hókumot Allah mor baade tui kiyóre no dibi. Allar zate pake Hozorote Sulaimanore en hókumot din de. Allar zate pakor diya mutabek íba jinnatoti, insanoti, faikoti, fiyaroti, zominor kule boiyaroti bekkúnor uore Hozorote Sulaimane hókumot goijjíl ki no gore? Goijjíl no bái? Toktor uore boiyaré Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalam ek biyane bóle ek macor zaga mosafotore tai gorí faitto, hazinne ek macor zaga, binne macor zaga mosafot tai gorí faitto. Boiyarore hókumot goijjíl de Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalam. Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalamor baf Hozorote Dawud alaihissalatu wassalam, diba boro nobi, sairgúa bodda nobi ókkolor bútore Hozorote Dawud ó boro nobi, zibare kitab diya giyé. Hozorote Dawud Zobur bóle telawot goitto boicce de thaimot. Óine ze Hozorote Dawude Zobur telawot gorer, cúnar faik uggwá aró tar dhebalor mazé boicce goi. Hozorote Dawude lorai de malo giyé, cúna dekíle bekkúnottún diyan za. Bekkúnottún loito mone hoó zettót mazé lorai lagiyé, faik bóle góror salor uore uiththé goi. Góror salor uore, salor uore uçí aró faik uikká giyé, saá de ottót mazé ek baganor bútore cúndoijja uggwá maiyafua, cúndorottún ki neeler, córak neeler. Héndilla hodún maiyafuain diya cúndorottún córak neele de, Allaye en banai fare de eriya. Cúndorottún córak neele de, córak bóle Hozorote Dawud alaihissalatu wassalamor uzu aái foóñiccé goi. Kitabor mazé mesal der bilottún córak aiyé fán. E maiyafua zibá baganor mazé biyosto ói gusól gorér. Hoçé bútore ó bái? Sairó dhárottún debalor gíra. Maiyafuar nam óilde Botocá ói nam. E maiyafua baganor bútore biyosto ói gusól gorér, maiyafua sól bóle meçit bazi to sar. Maiyafua indó cúndoror bútore bout dhilla cúndor asé, asé né ze? Ó bái, sul maiyafuaindór cúndoror bútore, gar boriyo cúndoror bútore, sinayo cúndoror bútore. Mane ze maiyafuaindór Allar zate pake cúndor diye de re, beci cúndor sulor bútore. Maiyafuaindór uggwá sul erai saiyó na. Suda ma udun ore mondu no dowa. Mondilla fe dara ó bazi. Ítarattú kengori bointo mone hoiyó zani. Hindilla fe dara yabbe. Allaye diye de, sittún zodi era filaile hondilla fe dara lage saiyó sai. Bái o muhtaram buzurg dosto, Botocá óde maiyafua ibáttun matá sul foijjonto. Hemmikká meçir mazé bazi to sar gar bori. Ibá maiyafua biyosto ói gusól gorédde dekí, Hozorote Dawud alaihissalatu wassalam gorottú nami aró bagan ibár uzu zai foóñiccé goi. Ó bái, monor birik raká beci muckil. Allah Kuranor mazé hoódde, "ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه." Ó nobi Muhammod, e Zulekháye háttala bildingor uore biyosto ói giyói zena goríballa. "ولقد همت به", sigaye mazi ainné alemore buzí faror. Maiyafuaye zena goríballa kosdo gorí félaiye. Mane biyosto ói giyói riya. "وهم بها", Yusuf o maiyafuar sáte milmilap goríballa, hóraf hamor mazé lagiballa kosdo goijjé. "لولا أن رأى برهان ربه", añí Hódar kudurotir dolil no dekíto. Kudurotir dolil ki? Hozorote Jibril ai foóñiccé goi, "Ó Yusuf, tui zodi maiyafua ibáre milmilap goródde óile, Azize Misror bibi Zulekáre tui milmilap goródde óile, Allah tore bóle nobuwotor doftorottún haçi di félaibo." Yá to Hozorote Yakub alaihissalatu wassalam muúntu ai foóñiccé goi. Ar bazi rowayotor mazé Hozorote Yusuf alaihissalatu wassalamore kinna olottú cáhwot bóle bair ói giyói. Bái o muhtaram buzurg dosto, Londonor zominor musolman ókkol, Hozorote Dawud alaihissalatu wassalam baganor muúntu fusár lodde, bagan ibá aró bagan, óde bagan ibá óde Botocá óde uggwá maiyafuar bagan. Bagan ibár mazé uggwá cúnar faik uçédde, ibá aró faik, óde Botocár faik. Óde maiyafua ibá biya tiya goijjé né, óde biya goijjé dé hát din óiye, aijjó cóbe zubab no. Cóbe zubab hoilé, suhag rat hoó de ita film saá de ítara buzí faribó. Suhag rat uggwá no hoó. Suhag rat, miya bibi foila din dolo dibáre cóbe zubab buli hoó. Hindustanor mazé Hindu óle suhag rat buli hoó. Añárar Rohingya ótar mazé foila miya bibir foila dinor mil milabor rait buli hoó. Hóde nizor hósom loi neka óiye de hát dinor, kintu maiyafua loi hósom loi aijjó de mil milab no, cóbe zubab no, neka óile zubab onnanno corot no. Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, ene de Hozorot Aisha Siddiqare biya goródde ottót mazé, ó musolmanor juwan ókkol, musolmanor murubbi ókkol, Pegambor boyos accíl de 53 bosór, Hozorot Aishar boyos accíl de 6 bosór, 6 bosóijja maiyafuare Pegambor Huda sallallahu alaihi wasallame biya gorí félaiye. Cóbe zubab suhag rat gorédde 9 bosóijja. Maiya morot cóbe cúno Aisha Siddiqar boyan, 6 bosórot óiye neka, 9 bosórot ful bican. Sedilla tar Rosul gile rumal di zafaiye re. Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore zaire mottor Hozorot Aisha rumal loi luhaite aito gura mela fua, ho bosóijja goijjé de bái, no buze wa, no matibo. 53 bosóror mazé Pegambore Huda sallallahu alaihi wasallame Hozorot Aishare biya goijjé de, 9 bosóijja bóle mil milab goijjé. Hozorot Aisha duniyattú zar goijjé ottót mazé, Pegambor duniyattú zar goijjé ottót mazé 63 bosóijja. Hozorot Aishar bóle hayat 18 bosóijja. Ó Allah! Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, zettót mazé duniyattú zaibar thaim ai foóñisse goi, pegamborottú Aicár fúañti táito mone hoór, Aicáre kamarat táito mone hoór, biyaram beci ói giyé goi. Ar nizor bibi aindóre suwa pegambore hoói no farer, bái hoói no farer. Aidda ailla mor bari hoçé ó na, aidda ailla hoçé ó na, aidda ailla hoçé ó na. Aidda ailla hoçé, fóoru hoçé, toiccu hoçé, pegambore zani baade yó, pegambore háiddo bibi Hozorot Aicá rodiyallahu taala anha, ze Aicálla asmanottún Kuran ayat nazil óiye pak diyan hoi diye, diye no bái? Ze Aicá bodda bodda sahabaye keram ókkolor ustad, añára bekkúnor ma. Hozorote Siddika Akboror zer fua, Hozorot Aicá rodiyallahu taala anha, pegamborottún Aicár kamarat táito mone hoór. Hóti naric no táibo ki? Ó bái, hóti ek muikkar bole fator bát, dui muikkar bole kualot ták, tin muikka bole gañçar duaror baár kule ták. En hoó ki no hoó? Rosule gañçar duaror baár kule accíl niki? Mama dewa, Abu Bokkor Siddik gañçar duaror baár kule accíl né? Hoó na. Hozorot Umor tin nofori biya goijjíl, gañçar duaror baár kule accíl né? Accíl niki? Ó musolmanor jamaat ókkol, masala boyan gorí diyan molloi fit kani Allah de noóile no lo. Hók hotá hoói no fare. Nizor fore beizzoti aái zagói, waz zaile bout zone bout dhilla bonnai goríbo de asé. Bonnai goillé gom ówa. Wazor mazé bout dhilla atikka zuban sassare hotá tara nai, maf ói zagói diri. Hí manúic híin Allah maincór salam goitté buli wazottú bák ditam, bonnai gorí ítaralla. Hozorot Imam Abu Hanifa sábor bóle ezzone bonnai goijjé, cágirdot uggúa hoódde, "Huzur, onor bonnai goijjé, one fólana iye, ga hoor zole zai di beçai." Hoor kiyá di beçai one? Hoódde íte hottór angori íte hoódde mor guná maf goijjé. Duniyar mazé mui honikor gibot gorá foredde óile mor ma bafor gibot gorí né, mor ma bafor guná maf ór. Hotá buzí faron né de? Bout zone bout dhilla bonnai no goríbo ki? Hoódde moloi ókkolottú hoódde tinnúa biya goríbolla añára eggúa hái no fari, uggúa hái no fari, tinnúa fundúa hái fariba. Garir mazé foijjonto garir taiyar pañcar ói zai, sairgúa raat dile hoó no bái. Dhaktor. Maccúa no lo niki, aggúa no lo niki? Agabara aggúa no lo niki, agabara aggúa loiba né? No loiba niki agabara aggúa? Hoó na, salir din mula óre dhafar mazé faní uçí re, thela zomine mal fua foré. No foré niki? Onora ikka mur zaga nai. Héçe faní uçí re, al hoçé fua aillé ye. Thela no so. Salir din mula dhafar mazé faní uçí re, thelar mazé al fua foribó. Ín coriyot bái. Hotá ekka ikka hoóir ekka ocóriyot dilla ar balla. Etolla Allar zate pake hoódde, "فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة." Ó mor bonda ókkol, tuáñra maiyafuaindor bútottún duwa goró goi, foila cúruttu biya hoó goittó hoiyé. Hoó goittó hoiyé re bái. Duwa yar bade tinnúa yar bade sairgúa. Ín zodi tuñí nekar mazé insaf gorí rakí no faro de óile, ettar mazé Allah hoódde فواحدة, sairgúa ba tinnúa duwa zodi bisar fán gorí no faro de óile uggúa gorí fariba. Onorare masala boyan gorí de. Bái o muhtaram buzurg dustó, hotá hoçé giyé de zuwa, Hozorot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hálot dekí aró bibi ainde hoódde, "Ya Rosulullah, añárar torfottún ejazot asé, one Aishar kamarat tái fariba." Ó Allah, ador hoóde iyanor mazé bec kom ói fare. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyattú zargói de ottót mazé har kulot, nizor bibi córobar kulot, nizor bibi córobar kulot. Har kulot bái? Nizor bibi ziba, hoilla zara bibi asé, ibar córobar kulot. Mesal dar pegambore Huda sallallahu alaihi wasallamor sina bole, fitiyan bole Hozorot Aisha Siddiqar sina mubarakor mazé baijja, holla wahanor mazé felai loi, pegambore Huda sallallahu alaihi wasallamor foran zargói de ottót mazé Hozorot Aisha sibi dóijjiya. Ín boro aib. Nizor cúddor baf zaibo, cúddor bái Abdur Rahman giyé de ottót mazé Hozorot Abdur Rahman miswak gorér. Pegambore Huda sallallahu alaihi wasallam miswak gorér de sukore kundi kundi sar. Hozorot Aisha buzí faijje, buzí faijje, beçe hozorot beçe suk sai ar ki lage buzí fara fore. Íba ana beçi. E maiyafuain. E, ete beçar hamani háiballa hotá aijjó lager, bazarottún ziba noiya holla íba loiballa, tor tor beçar suk sai buzí fara foribo. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam rastattú añçi zar maiyafua uggúa dekí huzur te ekka ekka mon beri samik koi dibo diri. Insan hísabe zaibo ki no zaibo re bái? Kiyán hoó na aib ne? Aib niki yián? Hoó na. Uggwá bái saá asé, uggwá dehá asé, dekkí diri. Saá nazaiz de dehá jaiz. يا ليلى تطبعي النظرة النظرة، فإن لك الأولى وليست لك الآخرة. Ó Ali, maiyafua uggwá zar foila ebbar deikkós tolla guná no, abbar saiyós guná óibo. Rosule niki deikké de niki saiyé de? No buzé wa? No matiba niki onora? Ó bái, deikké de né saiyé de? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame saiyé de no deikké de? Saiyé de no deikké de? Górot ai foóñiccé goi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam kamarar mazé golot dóttar mazé Hozrot Aisha suk sai mattor fai hóor bozoli thac gorí nizor jisim Rosulullah háwala gorí dibe, ibá ar maiyafua, habil maiyafua. Somodori maiyafua enne, bad maiyafua enne, ya beçaindor gusól loi gusól loi emen koi gobor de. Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoi kisim maiyafuaindólla Allah anot diyé re, maiyafua, bout dinor tui maikor ma guzori wos no monot de. Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoi kisim maiyafuaindólla Allah anot diyé. Ó maiyafua, zibáye moódi diyaró hátor cúndor no raké. Ki diyaró? Moódi diyaró hátore cúndor no bana de, beçare no dahá de maiyafua ibáre Allar lanot, Rosulor lanot, tamam fíristar lanot. Hotá ekka ekka dhoór no córo bái. Moódi ide boroke dibo de, cóitani ókkol tal tuwaire biyát zaibar dibo de, gócan háiballa. Córo bái. Biyát zade beçe inottú gada bicí zagói gócan gade, cami solai eggúa diye, kingir bari dhoóñr eggúa diye. Hotá aró endilla biyát mazé ódun, oinno mikkáttú manúic aiyé de bana bútore zade. Enne ódun manúic nái. Héçe beçe engun naikútte doiyó sókkole. Naikúr horé zao bái. Ó gom hoor zibá asé, híba édin finá dibo de beçire, italla háis newazot finé de ín hoor. Gal fora mariba sabor endilla goille gorom mazé. ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن, e maiyafua, Allaye Kuranor mazé hoódde, tottú cúndor dahá goille beçare dahái faribi. Ela hoó dahá dao bái. Hoó na. Funtun dhoóñr gorí aró thaik fit bazu gaar de tal tuwaire biyát giyé goi. Beçaye naikút diye tal tuwaire biyát aró inki beçiyan hoóre federane. Hotá buzí faron na de. Héen hoór dun beçain na ya. Naikút di ba ati ati adá cómoi zagói. Adá cómoi zagói no buzó niki? Naikúr zade beçiyan gúm hoó durot zade fatta nai, alu gula basá ma zuri fori giyói. No fore? Ratiya kecót ba hola ga mazé goile turon fori giyói, Allar kosom gorí hoór de ziya. Onora zetará nizor beçiyain naikút do, goijjé zamanar gunáttu toba onora doiyus hoór córiyote. Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoçé giyé de hotá, Hozorote Aisha Siddiqar, Hozorote Aisha Siddiqa górot aiccé mottor halot buzí faijjé, hoór bozoli Rosulore gaa háula gorí di. Ói uggwá ho bosóijja maiyafua? 6 bosór, 8 bosór, 9 bosór ma milmila boi de, 18 bosór. Añárar héçe, añárar adi alor badi buri ókkol din gorí no zane. 20-22 bosór furai beçalo, tó beçaware keéngorí solaibo de yián no zane. Hotá buzí faron na zo bái? Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam górot kamarat goli mottor, Hozorot Aisha loi milmilap gorí aró gusól gorí mottor mimboror mazé uiththé goi. Mimborot uçí baade waz cúru goijjé, ó aiddo rodde bái ain. Fera more mozu taile beci kuli kuli beçailla hotá hoódde, bout ki hotá asó. Allar nobi mimborot boi keén goré ekka fúni so. Ó sahabaye keramor jamaat, aziya añí góttun eli ekka zaite ettór mazé maiyafua uggwá diki añáttun ekka beci cámikka óiye górot ai. Hozorot Aisha loi milmilap gorí aró añí nizor bibi loi milmilap gorí añí gusól asól gorí mimboror mazé aiccí de. Tuáñrar bútottun onekottun mamala héndilla óiye de óile, tuáñra góror mazé bibi asé de óile, górot ai milmilap goró goi, tuáñr bibittú ziyán, ubáttu híyan. Rosule ekbar báñgi hoiyé ki no? Añárattú báñgi hoó foribó ki no foribó? Foribó na bái? Keén hoó murubbi sáb one? Báñgi hoó foribó né? Thík asé. Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyattú zargói tóttor mazé uggwá gura maiyafuar sinar mazé pegambore gura maiyafuar sinar mazé zargói tóttor mazé ruh kobos tóttor mazé uggwá gura maiyafuar sinar mazé musolmanor jamaat ókkole aziya pegambore Huda sallallahu alaihi wasallame maiyafua ibár átor mazé mout ki óito sar, beçattú zibáre ador beil lage, híbar átot bekkún moitto saá ki no saá bái? Maiyafuain en uwá foribó ki no foribó? Bái o muhtaram buzurg dosto, ó bota saá ói ziba maiyafua asé, maiyafua beci barik maiyafua. Beçaye aijjó mottor biya goijjé de 7 din óiye de. Hotá héçe óile de, e maiyafua biya goijjé de 7 din óiye de, e maiyafua loi aijjó milmilap no, maincóttu report loi félaiya. Report loi ki goijjé, górot aiccé. Zibá maiyafuaré biya goijjé, ítar nam óilde Raiya, maiyafuar nam Botoca. Raiya óilde 10,000 militarir boro. Ela Hozorote Zoborottú maiyafua íbaré biya goittó mone óiye ela. Monor birek rakí farer na bái. Zetó biya goittó mone hoór, ó Raiyaré dhake de, ó Raiya, tottú mulke Camor folana cóoror mazé lorai goittó za forer, toré edún edún enam diya foribó, zaibo buli hoi, 10,000 lockor loi aró Raiyaré lorai goittó di fiçar. Endilla bout zagat dahá giyé. Raiya kam bái, uggwá dham bái, dhoór manúic óiye, Afzaloré Saudi Arobor fañsí di tar beçi loi félaiye. Onora kekká no fúno niki? No kiyá fúno, onora ben no fúno buli, landa alle gúnar bútore boi táiba de na. سیر کر دنیا کی غافل زندگانی پر کہاں، زندگی تو گر خوش رہے نوجوانی پر کہاں۔ Are, ere dhoór manúic kolail di niriya. Hotá no buzón niki? Uitar beçi bou cúndor dikké tar loi fúañijja goijjé. Fúañijja goijjé to monot no háitte bútore lain sorer. Uitare Saudi Arab loi zaite biya gorí félai. No buzón niki? Mamela eniriya, Hozorote Dawud alaihissalatu wassalamottú yó Raiya Botocaré biya goittó mone hoór, Raiyaré lorai di fiçar. Raiya lorai zaiyaró cóhid ói giyói. Ibar lockor ókkole zaga yíanoré fota gorí aiccé. Aijjó biya no goríya. Fota gorí aiyé baade 1 bosór foijjonto Hozorote Dawud alaihissalatu wassalame Raiyalla suk manai, suk hoóde buzí faijjó né? Beça morile, beçittún 4 mac 10 din beça tara nan gorí boi táa foriya. Matár mazé tel no di, kúcbu no di, bar mikká no loi, beça no loi aró suk mana foré de ibáre hoóde suk. Fua zodi moijjé de óile babottú 3 din, baf moijjé de óile zerbottú 3 din, beça moille hodin? 4 mac 10 din, 4 mac 10 din. Allar zate pak hoóde, ó maiyafua, tottún góror mazé boi diya, تربصن بأنفسهن أربعة وعشرا. Allah Kuranor mazé kanun, biya ta maiyafua zibar beça mori giyé goi, híballa 4 mac 10 din górot boi táa foribó, Allah Kuranor mazé kanun fúnai di. Bái o muhtaram buzurg dosto, Hozrote Dawud alaihissalatu wassalam Raiya intekal óiye de yíanor mazé 1 bosór foijjonto suk manai baade, 1 bosór baade Botocaré biya gorí félaiye. Botocaré biya gorí baade Hozrote Sulaiman alaihissalatu wassalam Botocar feçottún foida óiye. Botocar feçottún foida ói baade Allar zate pake Hozrote Dawud alaihissalatu wassalamore keén gorí tonbi gorer, húciyar gorer, ekka só. Ó bái, hone zana goijjé de né? No buzó wa? Hone beça táte nekattún hári roiyé de né? No mate? No. Nizor beça mori baade, 1 bosór baade biya gorí baade yó Allar zate pake Hozrote Dawud alaihissalatu wassalam nizor mehrabor mazé ebadot goródde thaimot fírista duwa insánor cókol dóri aró debal barai aró, yáto doroza báñgi aró góli aró Hozrote Dawudor muúntu foóñici goi. Foóñsi baade bái o muhtaram buzurg dosto, ere foóñsi baade fírista tinuwa insánor cókol dóri sual gorer, "Ó Allar nobi Dawud, añára dui zon ekkán onor hañsé bisar loi aiccí de." Hóde, "Ki bisar?" Hóde, "Añár bái ibáttun 99 dumba asé." Howa? "99 dumba asé, añáttu mattor uggwá dumba asé de. Ibáttu 99 dumba tái baade yó añár dumba uwá hári loito sar." Hozrot Dawudottú yar agottú 99 bibi accíl. Bibi howa accíl ó bái? 99. Keén gorí sual gorer só, ہوشیار کو کافی ہے کہ عرف نصیحت، نادان کو کافی نہیں دفتر رسالت۔ Hozrote Dawud alaihissalatu wassalamore hoódde, ibáttu 99 dumba asé, añáttu uggwá dumba asé de, añár dumba uwá ibáye hári loito sar, onore bisar dito aiccí de yá. Hozrote Dawud hoódde óine, tottú 99 dumba tái baade zettu dumba hári loito kiyá sar, hoódde ói. Tóile tui beci zulum goror, taré beci bodda zulum goror. Ó Dawud, onore Allar zate pake 99 bibi diba diyo, one Raiyattú uggwá bibi Botoca accíl de, duno sókor futoli. Óine, nizor sókottú aró bibi endilla ador beci lage de endilla bibi. Beci cók zok gorí aró biya goijjíl de, e Botocaré one lorai di beçai beçare mot gorí aró, e Botocaré hári keloi one yáttu aró bodda zulum no goró né. فخر ساجدا, ki tafsir lekédde, eto ammá Hozrote Dawud alaihissalatu wassalam sóidat fori giyói. Sóidat fori baade bái o muhtaram buzurg dosto, 41 din mula ainne bóle bái, 22 dine, 23 dine, 24 dine ruwa dán siçiyar rui fare. Fare ki no fare? Hózorote Dawude ek kusóidar mazé ek sare tin accíl bóle, sukór faní neli kere fori matár uore uiththé. Allah hoódde, "يا داود ارفع رأسك سل تعط." Ó Dawud, tuáñr matá tuló, matá tuló, tuñí ziyán magó tuáñre yían diya zaibó. Hózorote Dawud aláihissalam matá tulí ar Allah hoódde, "Folana omuk zagat e fotacár beçar raiyar kobor asé, kobor de tui maf sai agói." Hare hoódde bái? Ó bái, ain ókkol, azzamar nekar beçi loi zena gorédde bái, ain ókkol. Aziya zodi goródde óile toba gorí aró faille de sokole bare sekale alga ói zagói. Etún ammá Hózorote Dawud aláihissalatu wassalam góttu neeli aró bout din sobor gorí aró, ó raiyar kobor de, ó raiya, ekbar dhahaiyé no mater, ekbar dhahaiyé no mater, tinbar to diba hon no óila. Endilla añáre mozar gúmottún añáre dhahai dila. Hoódde añí óilam de Dawud, hoódde nobi Allah Dawud ne, hoódde ói. One eto din hocto gorí kiyólla aiccó? Ó raiya, añí toré lorai di beçai, tor mout ói giyé goi, tottú maf saite aiccí diya. One more lorai di beçai de molla beci bála no, añí moi cóhid ói faijjum. Ó musolman ókkol, kamonda lorai di beçaibo de. Yián niki onor faidalla di beçaibo de, niki onor gunálla di beçaibo de. Ó bái, kiyólla dibo de? Etún ammá de raiya yó de Dawud, one more lorai di beçai, one more bálai no goijjó de. Jonnotor nazu niyamot ókkol, hór gilman ókkole more bout dhilla bazi ókkol gorer, mottú beci kúcit asó, mui onor maf gorí zone zai fariba. Górot de aiccé. Allah hoódde Dawud, maf sa no, abar za. Zai aró, toré mui lorai di beçaiyum de ekkán moksod asé. Mui tor beçi neka goríballa, tor mout goríballa di beçaiyum de. En hoiyé mattor Hózorote Dawud aláihissalatu wassalam zai aró foóñiccé goi. Foóñsi baade raiyar koborot zai maf sar. E raiyaye hoódde, ó Dawud, añí toré maf gorí di no faijjum, maf gorí di no faijjum. Añí beci arzu gorí, tamanna gorí, acá gorí aró añí beci sai, sótti uggwá maiyafua biya goitto sailam. Ibálla zodi one zodi añáre dibálla, añí gunzor hoilé añáttu bordac no óir, añí onore maf gorí di no faijjum. Hózorote Dawud aláihissalatu 6000 bóle abet ókkol loi Boni Israilor, hoó zar bái, 6000 abet ókkol loi Allar dorbaror mazé hanti hanti Allar zate pake Hózorote Dawudor hána bordac gorí no fari. Allah hoódde, jonnotor mazé bilding ekkán bani aró hór gilman ókkol házai házai eri. Raiyare hé bóle aner, aner de ottór mazé raiya deki aró biyóc ói giyé goi, biyóc ói baade bái o muhtaram buzurg dustó, jonnotottú neilto no sar. Allah hoódde, ó raiya, tottú yián loito mone hoór no de mone hoór. Tottú zodi yián loito mone hoór tóile añár bonda nobi Dawudore tui maf gorí dibi lagói. Ó Londa Alir juwan ól, ó Londa Alir maiyafua, aziya tor beçaye tolla fattór raikto ki, tor beçaye tolla en goitto ki? Aziya tui duniyar mazé zena goródde gorór, zominor mazé tait tait boro ókkol fini aró tui ikká ikká duñror. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Allar Kuranor mazé Allah formadde, maiyafuain ókkol, tuáñra tessí loi, tuáñra mondu no zaiyo, tuáñra tessí loi gottú bair no óiyo. Maiyafuain ókkol hazi hazi gottú bair no óiyo. Tuáñra jahiliyotor agor zomanar mazé, nobi aibar agor zomanar mazé endilla maiyafuain ókkol gottú bair óito, tuáñra engori bair no óiyo. Tóile ó bái, Arkanor mazé 50 háñttua boiddo boidun gas ókkol loi, Ruáingar gas ókkol loi, át baijjar ki no baijjar? Engori át baijje baade yó dhiyo kiyá dóri no farer, dhiyo buzí faijjó né? No buzó niki? Dhiyo no buzó? Hoó na bái. 50 háñttua gas boi aró edún gas ókkol loi 50 háñttua ki boi aró, 50 háñttua no buzó niki? Boiddo boi aró, engori át baijje baade yó dhiyo kiyá dóri no farer. Mazottún dhiyo dóribar rasta haçi diya giyé. Honnán yián? Bái o muhtaram buzurg dustó, dhiyo dórar rasta óilde musolmanor maiyafuain ókkol ze decor mazé ottasar óibo, Allah bóle zaga yiánor mazé musolman ókkole hono mehénnot goille kamiyab no goráibo. Ze zagar mazé maiyafuain morottún zena bec goríbo, maiyafuain ókkol góttu bair óibo, forda dibo, Allar zate pake koum inore bóle hálak gorí félaibo. Biyaram dóri faijjó né zaro bái? Arkanor musolman tuáñrattú kamiyab óito mone óile maiyafuaindóre gór bútore gola felo goi, maiyafuaindóttu mobail hári loi felo goi, maiyafuaindóre góror mazé password in do goi. Soille de, ibá no soille musolmanor juwan ókkol, hono zodi biya tamai óile, zena ma najaiz taalluk asé de óile, ó maiyafuain toba goró goi, zetodin foijjonto añára bekkúne toba no gorí, Allar zate pake añárare etodin foijjonto kamiyab no goráibo. Tóile biyaram dóri faijjó né zala? Boiddo yián baijjai gasá nasi baade yó debo dóri no faredde mamala yián. Allah buzíballa toufik dan gorouk, zure hoó amin. Ekkán furai né de, arekkán ki hoiyí de bái? Arekkán ó bái, maiyafuain dor porodar masala. Poroda gorá niki noiya ham, niki furan ham, niki poroda age accíl, niki no accíl? Poroda age accíl, furan ham. Allar zate pake porodar ayat nazil goijjé de, maiyafua ódde beci kimoti ciz. Ó bái, muhaddes sáb niki morotfuattú niki gas fari neille niki am fari neille lamba órar onorattú hosto ór bálla. Niki gas fari neille, niki dal fari neille, niki meçi fari neille. Komate wa, maiyafuattú daktor óile maiyafuain, Hindu ókkole bóle de, maiyafuaindóre corom zagare sóida gore, foila din kamarat guli aró sobe zubabot diniri. Kiyólla bólo zano ze, aib goron ni kiyólla? Sóida gore de, e rasta yiánottú beci dhoóñr manúic ókkol aiccé buli hoi. Hone gore de bái? Hindu ókkol. Maiyafua ódde ibá beci kimoti, hókumot ó bái, bank zibá tiyar bank asé, hone hátiyaror dana bana de mecin asé, ibá niki pablike lof fawán gori aijjé, niki ibá luhai aijjé? Luhai aijjé. Luhai aile añárar maiyafuain zina zinottún muhaddes neile de maiyafuaindottún, hone ze? Muhaddes neile de maiyafuaindottún, wahazi neile de maiyafuaindottún, fir sáb neile de maiyafuaindottún, hafez sáb neile de maiyafuaindottún, ukala sáb neile de maiyafuaindottún, daktor sáb neile de maiyafuaindottún, mastor sáb neile de maiyafuaindottún, pailot neile de maiyafuaindottún, profesor neile de maiyafuaindottún. Tóile maiyafua ibáttun girar bútore táa foribó niki baáre nera foribó? Hoó na, hókumotor bank zodi baáre zodi pablike lof fadde óile nokoli tiya neilibó né asoli tiya neilibó? Nokoli tiya neilibó. E maiyafua zodi góttu baáre zadde óile, ó maiyafua forda no gorí aró. Ó maiyafua, tottú yó nokoli fuain ókkol baáir ói giyé. Nokoli fuain baáir no bái? Nokoli fuain no buzó niki, zoura fuain re. Tendilla zoura tiya baáir, nokoli tiya baáir. Maiyafua zodi góttu baáir ódde óile maiyafuattú yó zoura fua, nokoli fua baáir óibo. Etolla Kurane hoódde, "قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن." Ó maiyafua, tottú nokoli fuain baáir no fán, tor tolfeçor maze dar faní no fore fán. Óine de, ó maiyafua, tui cúkure mikká gor goi, tor gaa corom zagare tui hefazot gor goi. Tóile ói forda, háltu báile mati fare né ze? Fare. Hálatu báile mati fare né? Moto bái, futo bái, háltu bái kiyólla mati no fare? Ó maiyafua, ze maiyafua loi, morotfua loi neka, faittat hoi dise somona hísabe. Ze morotfua loi, maiyafua loi neka jaiz nai. Ki nai? Ze maiyafua loi morotfua loi neka jaiz nai, e maiyafua loi morotfua loi hode maton nan hínor baade.